tiap hari. At least gua nggak tidur sehari 12 jam. At least gua nggak begadang sampai jam 6 pagi. At least gue nggak suka pargoy di TikTok. At least gua nggak pernah edit video sampai berhari-hari. At least gue bukan pecinta seblak banget. At least gua bisa makan pedas. Bisa makan pedas banget. At least gue bisa makan lontong. At least gue nggak nangis gara-gara nonton Dracin. At least gua bisa makannya minyaknya banyak. At least gue nggak craving makanan manis mulu. Terus gua enggak. Terus gua nggak tidur cuma 1 jam sampai 2 jam doang. At least gue gampang kalau mau mandi, bukan susah harus disuruh-suruh kalau mandi. At least gua kalau mandi nggak sampai 1 jam lebih. Gue mandi cepet di. Pernah waktu 1 jam lebih. At least gue kalau disuruh nggak lama. At least gua kalau misalnya bilang, berenang yuk nanti pas di puncak, nggak tepatin janji. At least gue punya adik cewek. At least gua punya adik. Gue punya adik cowok juga ya. At least gua nggak pergi jauh-jauhan, nggak pernah muntah. At least gue udah pernah lihat salju. Ya parah banget. At least gua bisa berenang. At least gue suka main ke curug. At least gue bisa makan sayur. Aku deh. At least gue bisa nabung. At least gue nggak jajan mulu. At least gue nggak minum teh sisri tiap hari.